Ньургун Лавров. Бэлэмнээлэр Ноев Дмитрий Чурапчы, Николаев Айлан Хатас. Юрад Ньургун Лавров көх муннуктан бастакы эргииргэ хоторулаах. Алексей Ефимов кыайбыта бастакы эргииргэ. Ньургун Лавров Айлан Николаевка хотторбута. Алексей Ефимов сыспа улахана Дмитрий Ноевы кыайбыта. Алексей Ефимов албын хамсаныылар оҥоттуур. Дьэ кыһыл мунуктан Алексей Ефимов күөх мунуктан Лавров Ньургун ровно биир мүнүүтэ буолла хапсыспыттара Евгений судья. Директоры кутук бастыгы Иванын күөх мунуктан устар Ньургун Лавров. Ньургун Лавров. Ахсан биир ноолго күөх мунуктан Ньургун Лавров инниги тахсан кэлэр. Спортсмены билиҥҥи ыксаабаттар курдук. Ньургун Лавров, Алексей Ефимов. Хапсыгын тэмбэлэнэлэр Ноев Дмитрий Чурапчы, Николаев Айлар Хатас. Оҥорон баҕатты быһалаах. Илиитэ атаҕа уһуннан Ньургун Лавров эмиэ наһаа чэпчэкитэ суох быһыылаах. Алексей Ефимов тоҕо эрэ атахха кииртэлээн көрөр. Икки мүнүүтэ курдук хаалла. Икки мүнүүтэ кыайбат бириэмэ хаалла. Биир нолга ахсаанынан күөх мунуктан туста Ньургун Лавров кыайан иһэр доҕоттор. Вера Алексей Ефимовтар бааргыт дуу? Ньургун Лавровтар! Вера доо Чурапчы буола турар быһыылаах Ньургун Лавровтар элбэхтэр. Чэрэтинэн уонна хаһыынан кыайан иһэллэр Лавровтар. Вера Алексей Ефимов көрдө, окума тохтоох. Тренер хаптырында буоллар. Нургун Лавров тэбэн көрбүтүн Алексей Ефимов хаббаанлаһыста. Иккиэн яанарын рунелесияларын бүтэрэ сыстылар. Хапсыы бүтэрэ ровно биир мүнүүтэ хаалла. Хада олох дьэ харахта хамсанла буолутланырылар. Бириэмэ бүтэрэ чугаһа буолта. Сотору кэминэн биир мүнүүтэ диэн диэн матырыйатынарыаҕа. Дьэ, Ефимов Алексей атака турна. Хаалбыт бүгүн хайааннаны охтосуга баран диэтэ. Ол командага Көрсүүнү кыайда Алексей Ефимов. Алексей Ефимов кыайыны орна бу кисиге.